Aaret otsima või? Jah! Või jäit! Päikest ei ole. Et te võite siia juba vaikselt siia alla tulla. Kui sina nüüd tahad, siis sa võid istuda. Tegelikult te vist kahekesi saate olla küll siit lägemal. Just, kui te mahute, saate hakkama. Ja kui läheb teil kitsaks, siis sa võid minu kõrvale tulla istuma. Või läheb nüüd siit. Nii, kaart, kus on kaart? Ole hea, on kaart. Nii, kes on pädev kaardilugeja? Korras. Kuna meil on nüüd juba kahe isa asemel neli isa, siis see laev peaks sööstma meil siin. No nii, ja andke nüüd kõik koos korraga hagu. Tagumised mehed vaatavad esimeste järgi. Nii, ma mina siin tüürin. Oot, oot, nüüd hakkab hoog üles tulema. Tuleb tempot teha. No, sina saad siis tope saaki seal, saad rohkem, kui on see kaarti loeda. Veel aerutad ka, tegelikult peaks ema seal ees kaarti lugema. Aga ma hoiatan. Kui sinu süül läheb asi valesti, siis meeskond räägib sinu hoopis teistmoodi juba. Ei lähe kaldasse. Ma tüürin siin. Mis see tüürimine teeb? Vaata ise, mis siis arvad, mis ta teeb. Õige! Näe. Me keerame, jõgi on kõvel, käänuline. On ju. No, aga milleks teha topelt tööd? Nemad keskenduvad ainult tõmbamisele, mina tüürin ja jagan käskuseid. Nii, ja nüüd ette vaatas natuke kitsam kaksid on meil. Paiku ees. Selle suvi läbi uusin siin iga päeva. Seal, kus see laev seisab, seal on jalapõhjas. Aga nüüd siin ei ole jalapõhjas, siin vahepeal jälle on. Ja nüüd tulevad need kõige sügavamad kohad, need, kuidas need kohtavad kolme kohad on. Öeldakse heti veel. Lugi keerab. Seal siin et on 4-5, eks ju. Sest kolme meetri pealt tuli juba rõhk. Kolme meetri pealt hakkab muidugi rõhk tunduma. 4-5 on et osa kolme kohad võivad olla 6 meetri peal, aga no need ongi üksikud kohad, kus jõgi pöörab. Teine pool tõmmab. Ja nüüd kõik koos jälle. Et teile ka mõtlen ka, et vaata, viska kilvest ikka nii või lase ikka vibuga nii, et noh, nii on parem õigem, et noh, sinna, ei, ma võtan. Ja pärast siis hakkab alles kuulema, vaata, see on see ega lakso, mis nii suur. Mina kutsun seda alfa-isase sündroomiks, ma ei taha kuulata teist, eks ju. Ringkarvane, mis kõrad? Noh, ringkarvane, noh, mina küll kuulan, kui ma tean, et keegi mingis teises teemas on targem, noh, mis ma lolli mängin, eks ju. Aga näed, siin on mõni, lähed kohe ära, tead. Aa, see kuningas Ingvari lugu, jah, et rootslastel on endil see kõik ju kenasti kirjas ja see ei ole, seda sa praegu nüüd Jaanus ei pea filmima, sest ma lähen korraks ka teemast välja, et ma tahtsin lihtsalt näite tuua. Aleksandr Nevskit, eks ole, olete kuulnud, nii, kes oli Eestis 6 aastat vange ori, Eestis võtsid ta kinni ja see on nendel kirjas. Oli 6 aastat vangis. Jaa, Eestis siin. Poisid, vaadake, meil on mingi kratt olema. Kuskil on kratt, jah. Kuskil on kratt. Saame näha, ma arvan, et ei ole. Jah, kuskil on meil mingi kratt, kas me kratti näeme, me ei tea seda täpselt. Kratt, vaata, kui sa suuremaks teha saad, võibolla see vanemalt on aega sul selgitada. Kratt oli Eesti ajaloos, Eesti lugudes selline mitte kõige
parema iseloomuga selline tegelane, kes oli aastane ja virutas varandust kokku omale. Rattile pidid kogu aeg tööd anna. Jah. Tööd ei annud, siis lendavad. Jah, just, et näete, sul teil siin isad teavad natuke seda krattilugu, et tal on seal mitmed selliseid omadusi. Võimalt ülesanud. Just, sest Eesti muinasjuttudes on ta sellised suhteliselt laia skaalaval erinevates rollides olnud, aga üldjuhul on tal on negatiivne roll. Me oleme võibolla isegi esikohal muideks Euroopas hõbeaarde leidudas, mis tulevad enamus ühes kõik ilisviiki jääksed aarded, et siis saate aru, kui aktiivsed meie esivanemad olid. Keskmiselt võidakse suve jooksul selline 5-6 hõbeaaret leida. Iga aasta. Aga kui nüüd kuulata erinevaid osapooli, nii detoriste, mustemaid ja valgemaid, eks ju? Ja meie nii-öelda arheoloogi ja muinsuskaitse, et siis võidakse isegi leida kuni 15 aastas. Et mõelge ise. Et, no mustaks. Noh, need ei tule, noh, kas mustal turul üritaks ära meie või noh, mida iganes. Aga et üldse aimu saaksite, vaatamata sellele, kui palju meil ikkagi ka nii-öelda arhiivi jõuab meie teadlaste kätte, siis jätke nüüd meelde, et tegelikult on jõutud läbi töötada 2% nendest hõbeaaretest üleüldse, siis saate aru, kui palju neid on. Nüüd me üritame siin ühte palki rammida kohe, kas me ta saame lahti või ei saa. Sops. Nii. Opa! No, kas saame ta Sindri raha nüüd lahti? Keerab. Nii. Mehed, tõmake. No, ilmselt me saime teda natukene juba jälle nihutlatud. Nüüd mind huvitaks see, mida meile kõrdilugeja räägib. Sest me seitsime mööda. Isegi mina jõudsin selle ära näha. Mina näen ka. Nii, vaadake, et me siia võssa ei lähe. Nii, see pool hakkab keerama vaikselt. Tagasi tulles näeme. Ja teie võite nüüd vastu lükata natukene siit. Paneme seal puu vahest läbi või? Kuna eestlust võeda? No nüüd läheb õigesse kohta enam vähem. Ei, tegelikult läheb vist täitsa hästi, väga hea. Nüüd laske mind maha. Vette kukkusid ujud osandest, siis sama viga puhutada. Aga kes seldu ei arvud? Need õitku vajame jätkada. Nii, randusime. Alusta aarde otsimist, kui sa ei leia aaret, siis pea targaga nõu. Võimalik, et tuleb tagasi pöörduda. Ja leitud aarde jagab meeskond võrdselt. Anna siis kaart siia, kui lastega laeva jääb. Ikka tulla, jah. Nii. Otsu siia peale. Oota, kus sa tuled? Kas maismaal ka siin mingi märk on kaardi peal märgitud, mis on? Enne aare leitud või? Varandust leitud ka? Ei olegi või? Sellise 15 hõbe aare. Oh jah, nagu ma aru saan, siis on olnud siin vihje. Ära kätte ette maa. Teisel küljel ei ole midagi. Ja siis seal ootab nüüd aare või? Ja, lähme kaldast natuke, et aero otsaga siis näevad ette vaatlikud igaks juhuks, väga murraks. Vähe rohkem tõmbamast. Et kui me siin meremeeste keeles räägime, siis siin on tüürpoor, siin on pakkpoor, mina istun ahtris, ema lastega on vööris. Laeva peal ei ole köisega nööri, laeva peal on otsad. Te olete pakkpoordis. Tüürpoord on see, kus tüür on. Õige, ja see on jäänud kuni tänapäevani, kuigi me teame, et nüüd on tüür taga keskel, eks? Aga varast oli ta paremal pool. Kes nüüd pealuud ei näinud, võite ära vaadata. Vaatakse saad. Pealuud, näed, oksa üles. Koolik pealuud. Nägid või? Lihtsalt üks põnev fakt on see, et eestlased, soomlased kui ainukesed võib öelda, et alles jäänud soome-ugrilased, kes on nii oma riigiga ka, eks ju, ja keele ja meelega. Me oleme siis need rahvad, kellel on teadaolevalt siis 8. ilmakaardel oma nimed. 8. ilmakaardel või? 8. kirre, edel, kagu, loe. Ülejäänud maailm kombineerib põhi ilmakaartega. Nordost on kirre. Meil on ju kirre, eraldi. Vaat nii, et teile siis teadmiseks, kui te pole seda varem välja mõelnud. Mis ma veel tean? Ma tean seda, et eestlased kutsusid oma laeva madudeks. Madu uisk. Näiteks, mis moodi muhulased oma laeva kutsusid? Muhu uisk.
aga uisk oli ju murdes madu. Ja see kindlalt kõneleb ju vastutuult loovimisest. Näiteks see Olof Trygvatson, kellest ma teile ennem rääksin, kes oli 6 aastat siin eestlaste käes. Vang, pori, onu ostis ta küll hiljem vabaks kulla ajast, eks ju. Olof Trygvassoni sagast hiljem saame teada, et üritas eestlaste laevu kätte saada ja nendest sagadest me teame veel seda, et eestlaste vastutuult puretamise oskus peeti nõiduseks. Aga terve maailm teab praegu skandinaavlased, kui kõvasid meremehi, eks ju. Lähme vist täpselt mööda või natuke läks pihta. Olnud selline täitsa kobe, mitme hektarine ilus järv. Ja see on suhteliselt suur Eesti mõistlik järv. Kõik jalaga on niimoodi, tekib kõrvad ja kõik muudad protsess. Ja üks selline kinnikasva värv, mida ma lastepõlves saadik mäletan, see on kõik suhteliselt väikseks jäänud. Aina 2-3 aastat vabal kalapõlve peal oli järle. Meie see käik langeb üks samasse aegu, kui mina mäletan. Mina mäletan, et mina sain sealt haugi kõrta, kui ma olin nõmmel. Mul oli ka esimest korda kohe, kui mu noor poiss vaatsin, kui ma paha käes, et kiskan alla. Paadis eraajast läks konksu, vaatsin järgi. Vaata, need konksu on ju kahte sortiga tänapäeval. Osa on rabedas, murduvad ära ja osa lihtsalt painud järgi, kui konksud olid sellised. Kui nüüd need landi konksud ei oleks järgi andnud, siis olid poissad käes. Oli samal seljas. Ja siis järgmise päeva läksime uuesti, aga siis läksime kallas. Paadi sillast keerasime nüüd vasakule, kui kallas läksime seal. Kui kallas, millest seal ma siis ühe koha peal sain, seal oli ajas sisse välja, et oli päris ilus kallas mingi kallale. Ja sain ise sellise mingi poole meel. Mina olen teatud, ma olen läbi raba peale. Ja kui paremale minna, sellest järleba järjest paremale raba peale, muideks on tagamalt raba järjest veel kui paremale minna, siis väike järle. Siis seal on seal oli mure. Neid on meil mitu, kus oled tsehid. Oled kaevust välja. Siin oomi pealgi näed on. Neid jõgesi on kaks. Ja see, mida sina praegu mõtled, see üks nendest suugub Piriteete. Piriteja lisajõgi. Aga mis sellest rääkis, et auku läheb? Järv, mul ei tule selle järve nimi meelde, aga see jääb, see peaks selle obilisse lähedale jääma. Kuidas see välja näeb? Nagu vann siis. See on niimoodi, et sinna on silt tehtud ja silla otsa on tehtud lehter ja lehterist kukub järve vesi auku. Siil hammustab meid! Ja ta läheb siis alt tehtud läbi teisele poole teed. Teisel teed on päris järsku langus, et järv on kõrgema. Järv on siin ja teisel pool maa, kui maa peab liiga langu. Aga üks jätsu järvedest peaks olema 2-koruseline. Ehk siis niimoodi, et järve keskel on kuskul auk ja sa saad sukelduda agalandiga, sukelduda pealalaga, nii on ta 2-korusena järv. Ehk siis see on mul plaanis sukelduda, kui see tööle vastu peab. See on originaali järg, te võite lisa aimasse, kui te vaatate juba seda tullis, eks ju, edasi. See on tehtud Tartu Võdjapaja poolt. See, kus me käisime, kus me selle vihjegi leidsime praegu, see on tegelikult kõik kõik kõik. See pool ühe kalastus täiesti ongi uur otskas. Kallad kallast oli mõgi ise või? Jaa, nad tegid seda matka radas. Jaa, kohe olen kohal. Ja nõukogid ajal
Vähemalt legendid räägivad, et kellelgi lambal oli mõte pähe tulnud, et rajastad allikad kinni. Ilmselt saati juba aru, aga me teeme veel... Sinine, must ja valge. Esimese allika põhjas on sinisavi. Ma teeme valge liiv. Siniallikale ei lähe, vaid muud allikad. Te võtki oote. Nägu taate nooremaks saada. Väike õrme. Õige, jah, jõgi on madalaks. Siin ära vahel oli jõgi kõrge. Lõõmab natuke edasi. Ehk siis... Ma vist suudan maal ära hüpata, ma köiega pean. Oota, võtse onnud juba ennem. Laske mind mööda. Esimene lahti see laevaga sõit. Ja kuidas meeldis? Ole. Kartsid ka. Vaati, kus suurem me siin liikuma peame, eks jah? Kui pika maa sõitsime. Vaati, kui me siia peame. Aga kas varanduse leidsime üles? Ei saanudki varandust kätte. Kes meil siin veel olid reisul? Ei, on saanud kõik. Noh. Seal on Peeter. Peeter, jah. Just. Ja selliseid kõvasi lööke, rajuvad lööke tegema ei hakka. Lugege oma elusid, vaidusid.